Báiyain, Malaysiar báiyain, keén asó báiyain? Tuáñrar hálot dekíle kúbi fet fure, kintu fet furile óibo no báiyain, kessú to gorí no farir. Tarforó añára át tuli dua gorír to onorállai. Aijja eén no tariba de ki, añára Malaysiat así de báinne duk far, onno decór báinne añárálla kessú no gorér ebong añárálla duaó no gorér. Yián no tariba, fottí zone sinta bábona gorér, ze zuntú fare híntú kucíc gorér, ebong dua fottí zone gorér. Incállah, añárar dua Malaysiar báinnar héçe asé. Onorá bicí hálot hóraf, bicí nazuk, bicí báinne añáre video banabálla request goijjé de hétolla buli, aijja de asé fet furanor wasté, añí ze Nur Kamal video no banai, hé Nur Kamal foijjonto aijja tuáñrar fet furanor wasté video no banai no farir, añáttu video bana forer. Ehón bottomane laic soledde, ki nam buli hoó, detention. Detention mani Malaysiar modde bicí kessú maincóre dóri dóri asé, mani ki golaiyar de yíanor modde bicí bicí maincé ferecani añáre daháiye. Ar Bangladecor modde báinne mani ki protest ókkol goijjé yíanolla yó onorá bekkúnore cúkuriya. Onorá asé mani ki goríba, aró dua goríba. Añárar báin Malaysiar modde bicí asé, kessú iyót asé foicá hamai ma bafore hábar, Bangladecor modde di feçar, ar kessú asé mani ki foicá hamai asé biri fuaindóre hábar. Aijja hítarare híndilla manúic bicí dóri felaiyé. Ehón ítarar ma baf keén goríbo, ítarar biri fuain keén goríbo, ítara hontú háibo, hontú loibo, endilla sintat fori giyé de yíanolla buli Bangladecor refugee camp-ottún añár héçe bicí request ókkol goijjé, añí onoráre mani ki ekkán ekkán part to part, one, two, three, híndilla A to Z daháiyum, onorá saiyé faribá, document-or sáte, añáre híntu kessú video diyé, photo diyé, ó Nur Kamal bái, tui endilla gorí sai tákiba de niki, añárar koum mani ki endilla endilla dukkót, one ikká no saibá, onorá maincé beijjoti goijjé de yían fora felo, one añárar koumolla abas tulo. Añí yíanor modde bicí kúci óiyi, añáre request goijjé de yíanolla buli, ebong incállah así onorár fúañti, onorá zodi añáre support goijjó de dekíle, hámica endilla sóiyi sóiyi abas ókkol dibálla añí toiyar así. Ar añárar koumottún kessú baá foribó de, bót gorí maincé tulá hotá dóri ene bódon gorí beijjoti goré de, e cisgán félai de felo. Kiyólla manúic uggúa añára banaibálla sailé, añára de asé mani ki banai no fari. Nize baze boniyaré mani ki ór takka giyé, híbaré 10 zone asé beijjoti gorí aró nise féli. Iín de asé añárar koumottún dure zargói de dekíle añára bicí age zai faijjum, añára bicí kamiyab ói faijjum. Tóile báiyain, bicí bicí cúkuriya onoráre support goijjó de yíanolla buli. Añí hámica onorálla dua gorim, onorá yó añálla dua goríba. Ebong añár Facebook page ibá wá, Facebook page wá onorá follow gorí rakó. Hámica endilla video, bála bála video ókkol aibó, onorá follow gorí raikká de dekíle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.